Чӑваш Ен суйлавҫисем валли хӗрӳ лини ӗҫлеме пуҫларӗ. Колл-центра республикӑн Общество палатин никӗсӗ ҫинче уҫрӗҫ. Колл-центр пӗлтӗр те республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ умӗн ӗҫленӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Раҫҫейри 26 субъект йышӗнче виҫҫӗмӗш пулнӑ. Пӗтӗм ҫӗршыври пин ыйтуран 168-шӗ пирӗн республика ҫыннисенчен пулнӑ. Кӑҫалхи хӗрӳ линие илес пулсан вара темиҫе сехет хушшинче центр ӗҫченӗсем сахал мар ыйту пӑхса тухма ӗлкӗрнӗ. 62, 35, 86 телефонпа шӑнкӑравласан специалистсем суйлавпа ҫыхӑннӑ кирек хӑш ыйтӑва хуравлама пултараҫҫӗ. Ҫак номерпех суйлав кампанийӗ вӑхӑтӗнчи йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки те пӗлтерме юрать. Хӗрӳ лини ирхи сакӑр сехетрен каҫхи 17-чченех ӗҫлет, канмалли кунсене шута илмесӗр. Пӗрлехи суйлав кунӗнче авӑнӑн 18-мӗшӗнче вара вӑл талӑкӗпех шӑнкӑравсем йышӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.